Аң, рух, ғам, ырыс, моң, ақыл, код. Бұл хөздердің баш қарифтерінен арғымақ хөзінде ерға бола. Тапшыл түркімдің репетиция ғана мен келді. Арғымақ түркімі ежат еткен бәләкәгіне студияла еш қайнай. Ағайдар орыны-орыны менен бәхәсләшіп тәкеті. Күрәхің тезден бұл түркім тамышсыларына өр яңы ер сағараласақ. Әйткендай, яңырақ қына арғымақтар Қытайдан қайтып түшті. Бүйік Қытай стенаға янында олар ең яқшы көйдәрін башқарды. Айрат ағай, әхізге Қытай немәһімінен істе қалды? Меңа Қытай істе қалды. Туған күнім менің шол гастроль вақытына тура келді өйтінді. Ужында ұлтырғанда меңа туған күнімінен қотлап, лап, тұқмас алып кеділерінді Қытай тұқмасы. Шол мағанаға аның шол тұқмас амақ ұзын ғымыр тілейім деп шол лапша бұля кетелерінді Қытайлар. Айрат ағайды өтіп кеткен туған күні менен құтлайбыз. Тоқмасы шаудан тыш Қытай елі көп тасираттар қалдырған. Өдегет қарағыз. Яуда дұшман айқаған. Айя заматар ұзландай. Өмір дәрді байқаған. Арғымақ түркімі Қытайдан тыш, тағыла бек көп сетелдерді болған. Башқұрт көйдерімінен башқа халықтарды латаныштыра. Түркімдің салесі, құрайсығы Ринатаға еті өнсі, рэгги, поп, рок, кантри, әм башқа стилдерді әлі ижат етірге тұрыша. Біз яңырақ болып қайттық Гансу провинциясының Дзяюй Гуань қалағында. Сақ істе қалды шолнымы. Онда болды Ебек Юл деген бірінші тапқыр өткерілген олардың фестивалі, дұр фестиваль. Түрлі елдерден келділер, Бразилиянан, Франциянан, Финляндиянан, Қазақстандан, мына Башқұртстанда да біз барып, шонда қатнаштық, Аллаға шүкір. Өзіміздің халқымызды танытып, өзіміздің ердарымызды, құбайырдарымызды таныттық. Әһіз мені әлі бір ай музыка құралында ойнарға үйрете аласыз ма? Әйда, әлбетте үйретеміз. Қазір біз сізге бір ай нөмір тауып береміз. Мына бұл не? Біз былтыр болып қайттық Мексикала. Бүті дүние фольклориядан да шунда алдық, шунда мексиканский ойындар алдық. Ана шунда ритмге қалып. Бүгін қосылып ойнаған. Давай. Ойнап жүріп қарайлы. Келіп шыға. Қазір мен сенге бір ритм берем, сен ана шуға шуны мен қосыларым, не ме? Ана қызық қана ма ол? Тақта. Мексиканан алып қайтқан музыка құралында ойнарға үйрендім. Арғымақтар келесі тапқыр шетелге барғалар, мені де алырдар деп ішанам. Мен һәм арғымақ түркімі шап ансамбль құрдық. Яқша келіп сықты шекілі. Рустам Тұқпатов, Руслан Бекбаев, тау-тау хабарысы.